Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aléikum warahmatullah. Aziya Rohingya koum ibánnar boçor sual zuab. Baic onsolor zobinor mazé táke dé héen uggúa boro hásti, zibáre néki añára foriso fai dé mouloiyó ar maistoró, héndilla háfes óu. Ibá loiyóre añára kessú koum ibánnar boçot mazé héndilla sual asali ókkol, manúic ókkole gorédde héndilla kessú sual asali ókkol ibáttu goijjúm. Añára beggúne dase video re etminanor sáte saiyúm. Tóile añárar zibá néki noiya meheman asé, meheman ibáre onora screen or mazé dekór, añára híbar loi dase ibáre tóile estokbal gorí. Beca beci cúkuriya onor dami cómottún, kessú cómot asé, koum ibánnar boçor lai, nizor zatir lai biliyóre dase, haça óddiyanor lai biliyóre, onora beca beci cúkuriya gorá zar, koum ibánnar boçor torfóttun. Hás goríyóre añára ziyán néki dase néki onora invite goijjílam, yiánore kobul gorí, koumor lai ar zatir lai kessú hotá ókkol zanai dibar lai, mumikká kodomore barai diyanor lai biliyóre, beca beci cúkuriya. Añára foila cúrut mazé uzurottún fari dóitte gele onor foriso gánore añára zanibálla sair. Walaikum assalam warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, onore beci cúkuriya, alhamdulillah. Rohingya koumi fonnar boçor fokkóttu añáre dawot diyé dé, híyanolla bóli. Toi añár foriso óilde, añár nam óilde Háfes Muhammod Nur. Toi añár bafor nam Imam Hussein. Añí Mongdu Uttoror Naribilor. Toi ehón Rohingya kemp Baic Onsol bóli hoiyóre Bangladecor mazé ziyán asé, híyanor mazé táki. Beca beci cúkuriya onore, onor hom thaimor mazé onor foriso gán diyé dé yíanolla biliyóre. Añára ehón ek nomborot mazé onottún sual rakibálla saidde yían óilde, one Rohingya fonná zibá néki asé híbare, ar hontún foijjó, onor ustador nam manore hoibár dóitte gele aró beci behétor óibo. Fúare fúare zaiyóre dase, one Rohingya fonná hoñttu lóti lot faiyó ibáre. Fonná ibáre, zeén néki añára 2017 dára lot faiyóre fora cúru goijjí, yárfore 18, 19, 20, 21, 22, inor mazé añára manúic ókkolore forair. Tóile one héndilla hoñttu dára Rohingya fonná ókkolore dase, ar hoñttu dára fora cúru goijjó. Yíanore añára bála gorí añáráre buzái dibo bóli añára acá gorír. Ji, onore beca beci cúkuriya. One sual gorí aiccó dé yíanolla bóli. Incállah, añí zeddúr fari eddúr juab dibolla toiyar óiyi. Te añí Rohingya fonná ibáre lot faiyí dé ene 2014 dára lot faiyí. Yían to hoddin sailam, zuit gorí mogor mehénnot no gorí, ar ibáre ki no di, dam dito no sai. Te hás gorí, zeéñtte néki 2022 sal dhúikke, héeñtte hás gorí añár maistor beci cúkuriya, maistor, maistor Ismail. Añár ustaz de no, Rohingya fonnar maistor asé, íbar nam óilde maistor Ismail. Íbare lot faiyóre, anme cánme fori faijjí dé yíanolla bóli añáttu beci gom laiggé. Ar íbar mehénnot ó beci accíl, ar añára yó zeddúr mehénnot gorón asé, héddúr goijjílam. Te yíanolla bóli añáttu Rohingya fonná foitté 2-3 mac báinge. Tohón 2-3 macor bútore añí eddúr foijjonto añí fori faijjí dé, zeén néki abas, keéngorí hon abas hondilla gorí neilé dé, yían foijjonto, héddúr foijjonto añí fori, lekí fori, hon eddúr foijjonto faijjílam. Te e foijjonto aiyóre, alhamdulillah, añí dui tin kelas foijjonto foijjí, ehón forato así. Toi añí ziín fori baade añí forairó, ehón añáttu yó héndilla fuain ó 200-300 ottu aró bec fuain neille dé beci asé, alhamdulillah. Te hás gorí ehóno foijjonto forato así, online ot ar offline ot forat así. Te eçé mottob zinnán mottob ot forai añí gura gura ziín añárar bái boin ól asé, tarár yó alhamdulillah añí ehóno foijjonto forato así. Beca beci cúkuriya onore dilottún, one añáráre beci cúndor gorí buzái diyé, ar onor maistoror namoré yó hoiyó. Yíanolla biliyóre beca beci cúkuriya gorír onore. Añára ehón one Bormis ó foijjó, Ingilic ó foijjó, Arobi ó foijjó, Urdu ó foijjó, héndilla Kuranor ó foijjó. Tar mani one fottí uggúa elomoré foijjó. Hé hísabe onottún ziín néki añárar hotát mazé hóbor dóite gele ciçí ogaira lekí biccót mazé, honó ekkán application yátoba dorhás ogaira lekí biccót mazé, honnúa loiyóre beci moza fo lekíte. Moza fo bolte, añára ehón zodi ekkán application ore zodi añára lekíte saidde óite gele, añára lekíte saidde hoddúr zai motto mazé mikká dere, ekkán noiya mikká hotá bana foredde óite gele añára ar banai no fari. Ece word iba noitoba dictionary za fore, noitoba Google ot mara fore, noitoba AI ttu fusár gora fore, héen gorí amottu word ibare aní. Te amottu word ibar meaning añárattu zana fore, word iba leká fore, ei hísabe añára Endilla English edde Burmese hoileyo, iín loiyóre moza gorí ziyán hoitó sair yíanoré hoi no fari. Héndilla Rohingya fonná foijjó, onottú fonná óle beci lekíte, one mone hoó de, onottún ziyán mone hoó, yíanoré zahér gorí fonná óle faro, yíanoré fari de gile. Añárar zeén niki video sóiyi de fúnai asé, tará zani faro, engori ki zani buli añára acá gorí. Ji, toi one arekkán sual goijjó de ze añátti, mani one Arobi foijjó, Urdu foijjó, te ehón Rohingya fonná foijjó, onottú hon elóm mazé aró dorhás otóba oinno cedi fottor lekíbolla buli beci asan. En hoiyóre ekkán onottú sual goijjó. Te yíanor juab óibo de ze, te añí Arobi ar Urdu, te iín foijjí de beci behétor de añí ehón Rohingya fonná fori baade zeddúr nizor zuban diyaré zeddúr cúndor gorí lekí fari, kintu Arobi Urdu loiyaré añí heddúr aró cúndor gorí lekí no faittám. Kintu ekkíni gorí ekkán hotá óiye ze Bormis, Ingrazi, iín diyaré yó heddúr ki gorí no faittám, lekí no faittám. Toi ehón hás gorí nizor mazari zubanor zettót elómoré cíkiyaré loi faijjí, fori faijjí, ehón añáttu sobsaite beci behétor lage de, ze honó cedi fottor lekíte, ze honó dorhásto lekíte, añáttu añár zuban diyaré, Rohingya bácar zuban diyaré lekíte beci asan. Buzíbolla ar foribólla buliyó lekáttu añí ehón ze honó ekkán hotá, ze honó ekkán cedi fottor añí añár zubanor mazé añí beci cúndor gorí lekí fari ehón. Dorhás ar endilla oinno, ki hoba, ze honó leká iriziya, ze honó leká añáttu añár bácar mazé lekíte beci asan. Añára ehón ziyán hoiyúm yían foóila sual lán loiyóre ekka ekka bazai amikká. Tarforeyó añára sual yíanoré goittó saidde, Baiccón Sorot mazé beca beci manúic ókkole Rohingya fonná fora, fonná ókkol foribálla WhatsApp or mazé contact goré de asé, hoó hui goré de asé. Toi añára dahái di taráre Baiccón Sorot mazé yó Rohingya koumi fonnár board or torfóttu asé, endilla mastor ókkol asé, motto private center, school ókkol, inor mazé fonná fora fori ókkol soler. Onora hítara loi taalukot gorí fonná fori faribán, ítara hoó de, hó, añára to lot no fai. E hoó de zetará niki asé, ítara bála gorí buzí faribálla buli óre. Iyóre foródde héen ki asé né? Ar foraiyóre one certificate tartificate dibar éinle tíinle asté asé né? Ar táke dóite gele añára fari dóite gele yíanor yó zanibálla sai. Ji, one arekkán sual goijjó de ze añátti ze, onottú Rohingya fonná forór né, ar one forór né, en hoiyóre ziyán sual goijjó ze. Te alhamdulillah, te añí dui din ageyó de fuaindóttu emtahán loiyí. Te emtahánor certificate mili te hás gorí aziya dim diri ziya fuaindóre. Te beci cúkuriya de koumi fonnár board or murubbi ókkol zetará asé, tará mehénnot gorí añára foijjonto aniyaré foóñsai diyé, yíanolla. Te hás gorí zedún añárar gura fuain sóin asé, ehón tará yó tarár zoriya cúzuk fadde fori faredde hían. Tóile aziya diyum de fuain ín de iína. Te certificate iín óilde aziya diyum de iriziya. Te ehóno fore beca beci fuain ókkol asé, tar kessúttu emtahán loiyí, ar kessúttu loiyúm, héndilla beca beci asé. Te ehóno certificate luwa tó asé fuain, alhamdulillah, onorár dua borokote. Te hás gorí koumi fonnár board or murubbi ókkol zetará asé, tarálla beci cúkuriya, beci dua. Añárar koumor fuain ókkolore Rohingya fonná ókkol foron. Ei hísabe héçe ki kitab ziín niki onora fonná foraibálla madrasar mazé, iskulor mazé, otóba mottohor mazé fuain ókkolore do. Kitab híinore onora keéngori nizo? Naki koumi fonnár board e onorare Bangladecot entu kemfottú taiyar asé, naki direct Baiccón Sorot foóñsai de, naki onora héntu printer ottú nelao, ar naki onora héçe sabo de, naki mobile ottu sai sai foro de? Jinis hían zainto sai. Cúkuriya ze one arekkán sual goijjó de, te onora kitab keéngori lizo, hontú lizo, en hoiyóre ziyán sual goijjó ze. Te cúkuriya ze onore. Te hás gorí Rohingya National Education Board or fokkóttu ziín murubbi ókkol asé, tará añárálla kitab ókkol zugazug goríyaré fatá. Keéngori fatá hín hoilé, te añárar entu Baiccón Sorottu ze manúic niki beraitó za, te taráre añára entu zugazug gorí di. Te héntu Rohingya koumi fonnár board or murubbi ókkol zetará asé, tará, taráre zeddúr diya foré héddúr giya gorí de. Te tará board ot gorí loiyaré ódde de, eçé Baiccón Soror mazé liyaiye. Te aníyaré añára zedún mottob asé, zeçé zeçé forafori cúru goré, héçe héçe di onora video mazé dekíyo de bout bar tákibo. Te ehón foijjonto sair kelasor kitab foijjonto, ek kelas, dui kelas, tin kelas, sair kelas foijjonto Báicansoror mazé alhamdulillah kitab aigiyói foóñiccé goi. Cámne héndilla zodi aró zodi uçíbar táke óile, te oinno oinno kitab ókkol añára ódode zuhazuk goríyore aní fari. Te yíanolla buli hás gorí aziya koumi fonnár boardor murubbi ókkolor zoriya Báicansorot foijjonto kitab foóñsi faredde, yíanolla buli bicí cúkuriya. Te hás gorí onoró bicí cúkuriya, one nizor dami cómoi ziyán asé, híyanor bútottu cómoi háçaiyóre añár loi kissú hotábattára hoiyé de yíanolla buli. Te onoró bicí cúkuriya. Ehón iyóntun añára arekkán jinis onottú zanibálla sair, yían óilde, onorár nozorot mazé, ziín niki onorár dhoilla elómdar ókkol asé, onorár fuañijja añijja ókkol asé, moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol. Hítara, ítarar nozorot mazé, yátoba onor nozorot mazé Rohingya fonna ibá muúmikká hoddúr zaibo fán lage? Ar muúmikká ziín niki añárar new generation ókkol aiyér, ítara ki fonna ibáre ziín niki ebala koumi fonnár boardot mazé, Rohingya National Education Boardot mazé bicí boro boro murubbi ókkol asé. Tar mani hítara 10-15 bosóijja manúic no, ítara beggúne 20, 25, 30or uore, 40or uore héndilla murubbi ókkol. Zetará niki fonnár kimot buzé, hétara fonna loi mehénnot gorér, zetará ziyánor kimot buzér, yían loi mehénnot gorér. Kintu ottó ibát mazé ki loi mehénnot gorá forer hoódde jinis yíanoré añárar community bútottún bicí, bicí icca manúic ókkole basí loiyé de ude elóm fonna. Añárar community re zodi añára strong óite saidde óite gele, zar théngot bót diyóre tará tulí saidde óite gele, elóm baade dusara ekkán jinis loiyóre añára tíya gorí no faijjum buli hoiyóre, fonna loi mehénnot goródde asé. Ar ítara zani fare fán, muúmikká fonna ibár hálot óre onek ki dekór jinis yíanoré farot óite gele añáráre zanai dibo buli acá gorír. Ar héndilla koumi fonnár boardot mazé zodi honó mocora ókkol dibar asé de óite gele mocora dit faro. Ar koumi fonnár boardor zodi onottún cúkuriya goittó mone hoó de óite gele cúkuriya gorí faro. Ji, cúkuriya ze onore, one arekkán sual gorí aiccé de ze, te añárar Rohingya fonna ibá ki ar baribó naki no baribó naki durot foijjonto tákibo, one ziyán sual gorí aiccé ze. Te onor sualor juab óilde, zenno 1980r age dóra Rohingya fonna ibá neille hoiyé de fúinni. Te yá Rohingya fonna fori fare de manúic bicí hom ókkol aiccé. Kiyólla yáttor mazé zagar hagos fottor lekíto de Rohingya fonna diyaré lekíto. Te hás gorí añárar komzur ónor zoriya Bormar sorkare añáráttu híba ki gorí felaiyé, hári loiyaré buzá felaiyé. Yíanolla buli añára foijjonto foóñsi aái no fari. Te alhamdulillah, yían tulota Molana Hanif sábe loi te mehénnot gorónor zoriya aziya añára foijjonto foóñiccé goi. Te hás gorí 2020r age manúic bicí hom accíl, Rohingya fonna fori faijjíl de héndilla bicí hom accíl. 2020r fore dóra ehón lak lak manúic Rohingya fonna fori fare de. Awam mastor, moloi zedún, zeto dhoilla manúic ókkol asé Rohingya, fottí zon ehón alhamdulillah ki gorí farer, Rohingya fonnare fori farer. Te Rohingya fonna ibá ar homi faribó de héndilla honó ar surot nai. Kiyólla buli hoilé, Rohingya fonna nizor madari zuban de, yíanolla buli ar ói zeddúr oinno zubanor mazé elómoré buzí no fare, hétolla buli nizor zubanot buzí fare de, hétolla buli Kuran Córifor maána buzí fare, hádis ókkolor maána buzí fare. Te híbaye ze niki mozare buzí fare, híbaye honódin moza híyan sári dibo né ziya, honódin no dibo. Yíanolla buli, te bolke zedún Rohingya koumi fonnár boardor fokkóttu zedún mastor ókkol óiye, ítara honó hálotor mazé aññí acá gorí de honó hálotor mazé boi no tákibo. Nizottú zeddúr mehénnot gorón asé, héddúr mehénnot gorí zai zaiyóre, góre góre zai zaiyóre, incállah, nizor koumoré eddúr foijjonto elóm ibáre foóñsaibo de aññí acá gorí. Ar aññí nizor koumor ekkán yían acá gorí de, zedún foijjonto añára musolman, Rohingya musolman así, fottí zone nizor elómoré mehénnot goríyaré cíkiba buli. Ekkiní gorí rait giyé ze yíanolla añár screen off óiye. Te ehón añára onottún zanibálla saidde, añárar ziín niki maiyafuain ókkol asé, ítara fonna, ze honó fonna fori faribó né no faribó, ar fori faredde óite gele ítara hon hon torika loi estemal gorí fori faribó, ar keéngorí fori faribó, hoddúr fora foribó, jiníc yíanoré zanibálla añára kucíc gorí. Añárar maiyafuain ziín asé híin añára decót tákite dóra 12 bosór, 13 bosór óite añárar maa boináindóre añára ki gorí felaitám, góror bútore rakí ditam. ar fonná foittó no ditam. Hás gorí yián añárar bicí komzuri. Te maiyafuaindóttu eddúr foijjonto fora foribó, zaáñte nizor hálal haram hána otóba gom hóraf forisó gorí fari de, eddúr foijjonto añárar maiyafuaindóttu fora foribó. Kiyólla buli hoilé, one sinta goró, añárar maiyafuainde zodi fonná foré de óile, fonná honó to céc nái ze, fonnár honó céc nái. Te fonná hoóde íbar forát táki fare, zodi juan óileyo forodar sáte zeddúr foribár ejazot asé, eddúr foijjonto ejazot asé de héçe bútore táki aró elómoré fori fare ódode. Tóile ehón añárar maa boinainde elómottu dure zargói hísafe añárar nizor izzotó dure giyói. Te ehón bahár surot añára Rohingya Koumi Fonnár Boardor fokkóttu zedún eskul, modorasa asé, beggúnot alhamdulillah maiyafuain ókkol forodar sáte ódode fori faredde becá bicí asé. Hétolla buli añárar ziín boinain asé, maa boinain asé, tará fori faille bicí behétor óibo. Te zodi foredde óile, ehón dóro añár boin uggwáttu zodi biyaram óiye de óile, añáttu dhaktarhána za foré héngole, eggúa furucór átot zaiyóre ki gorá foré, treatment loó foré, dabai gorá foré. Te íbar thaim motafek, íbar diyano thík táke né no táke, yián hoi no fare. Zodi añár boin uggwá zodi Rohingya elóm foré de óile, Rohingya elóm íba foille dhaktor, mastor, injiniyar, ódode pailot, uggwá oinno elóm diyaré zeddúr boni fare, añára Rohingya fonná íba foriyaré yó, alhamdulillah, añí eddúr erada gorí de, eddúr foijjonto boni faribó de híyan. Añí eddúr foijjonto erada gorí, zeddúr niki oinno Ingrazi foriyaré mastor boni faribó, Arobi foriyaré Kuran Córif buzí faribó, héndilla añí yó sinta gorí de, añára Rohingya fonná íba foille, alhamdulillah, Arobi buzí faribó, Kuran hádis buzí faribó, héndilla mastor, dhaktor, héndilla injiniyar, pailot, héndilla boni faribó de yián añí acá gorí. Hétolla buli, añára zedún añárar Rohingya koum ókkol así, beggúnor hañsé aros de, añárar bái boinain, añárar boinain ziín asé, ítararé elóm forai falla buli aró. Iínoré social media táki zaiboi, dhoba boni zaiboi jinis iín. Añárar zeén niki boro boro murubbi ókkolor añára bonnai gorí táki, añárar koumor zodi, añárar murubbi ókkolor zodi ekkán decólla mehénnot goittó, fonnálla mehénnot goittó, añárattú dec sára no foittó, endilla hoi hoi añárar murubbi ókkolor añára bonnai gorí. Endilla añárar bonnai gorí no faribo, añárar muúntu generation, new generation ókkol zetará niki aiyé, hítararé añára yián proof di di ki añárar koumor bútore Rohingya fonná loiyaré becá bicí mehénnot gorér, alem ókkol, mastor ókkol, héndilla boro boro murubbi ókkol, haji saaf ókkole mehénnot goródde asé. Nizor feçor bát no di, sogór gúm no di, bibi baccáre kurbani diyóre, hár woktót mazé nizor zatir hátere fonná ókkolore foradde yián asé. Koumi fonnár board hoóde uggwá mazé Japan, Malaysia, Saudi Arab, Australia, Thailand, America, Canada, iín beggúnor mazé zeçé zeçé niki Rohingya ókkol asé, iín fottí ekká decóttun miliyóre asé. Maiyafua ar morotfua fottí ekzone báiyoré asé, añára ei cómac ibáre, añára ei cómac ibáre endilla uggwá cómacoré banaiyum, añí loi, one loi mehénnot goríyoré, ar kucíc goríyoré, en hoiyóre tará endilla uggwá dol banaiyóre asé, nizor koumor hañsé asé, fonná ókkolor hañsé asé, ekkán thiañ sára kitab foré diyat asé. Uggwá mastoré thiañ no loibo fonná forai biccót. Mesal, añí fonná forai dóiti gele añí thiañ no loiyum. Tuáñra fonná forai, añí tuáñttú thiañ no loiyum. Mana forai ende mana thiañ foicá sára fonná ókkolor forai dim buli koumi fonnár board. Ze honó añárar maa boin ókkolottu zodi fonná foitto mone hoó de tákile, añárar fottí video mazé WhatsApp nombor ókkol diya táke, iín loiyóre contact goríyoré fonná foribálla mumkin aitó faribán. Añárattún maiyafuain mastor ókkol asé, ítarattún añára bála gorí fonná fori loitó faribán. Añára kiyólla yián hoó de tákile, añárar ze niki new generation ókkol aiyédde asé, ítaralla, ítara zodi añárar mustakboloré thík goittó saá de tákile, youth ókkol zetará niki asé, ítara zodi añárar community sáñdari saá de tákile, onorar duara sombób. Tóile aziyar añára interview, aziyar program ore añára eddúr fura furai di. Tóile becá beci cúkuriya gorí abaró añárar koumi fonnár board asé, añárar fonná foribálla mouka gorí diyé, añárar aziya asé fonná hoó de jinis iínoré, fonná hoó de ki jinis iínoré cíkibálla mouka gorí diyé. Añára fottí ekzonot asé héndilla, ziín niki amir sáb ókkol asé, moulovi sáb ókkol asé, ehónor woktót mazé tará hádis ókkolóre torjuma goijjé, kintu hádis ókkolóre de asé, foriyóre de asé, maániore hoór, añárar somajot mazé, nizor femilir mazé, yar fore zaiyóre héndilla science ókkol, ar kessú endilla keyboard-ot mare de asé, hon hon torikare ki gorá foré hoó de jinis inore, endilla dictionary ókkol leká lekíballai mouka faiyé de, fonná iballai mehénot gorédde hítarar zoriya buli de asé, añárar dhoilla báiyain ókkol zetará niki asé, ítara ummid raké. Hás gorí ore mumkin iyattún aró bec gorí de asé, onorar hamoré barai zaibo buli añára acá gorír. Etodin foijjonto mehénot gorí zaibo buli añára acá gorír. Fottí zonor duare duare, fottí zonor zubane zubane, fottí zonor bouke bouke Rohingya fonná iba leká, fottí zonor duare duare, fottí zonor fataye fataye leká tákibo fán, etodin foijjonto onora mehénot gorí mumkin zaiba buli, nizor koumore mumkin barai zaiba buli añára acá gorír. Aziyar program ore añára eddúr céc gorí di. Assalamu alaikum wa rahmatullah.